Mathais tshooj 11. Yauhas txib nws cov thwj tim mus nug Yexus. Thaum Yexus qhia nws 12 tug thwj tim tas lawm, nws txawm tawm qhov ntawd mus qhia thiab qhuab qhia rau hauv tej nroog uas nyob ze ntawd. Thaum Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej tseem raug kaw hauv tsev loj cuj, hnov txog tej uas Yexus niaj hnub ua, nws txawm txib nws cov thwj tim qee leej mus cuag Yexus. Lawv tuaj nug Yexus hais tias, Thov koj qhia rau peb saib, koj puas yog tus uas Yauhas hais tias yuav los, lossis peb tseem yuav tos dua lwm tus? Yexus teb hais tias, Nej cia li rov mus qhia tej uas nej hnov thiab tej uas nej pom lawm rau Yauhas hais tias, cov neeg dig muag rov pom kev, cov neeg tuag ceg mus taus kev, cov neeg mob ruas zoo, cov neeg lag ntseg hnov lus, cov neeg tuag lawm sawv rov los, thiab twb muaj neeg mus qhia txoj moo zoo rau cov neeg txom nyem lawm. Tus uas ntseeg kuv, tus ntawd tau koob hmoov. Thaum Yauhas cov thwj tim rov mus lawm, Yexus txawm hais rau cov neeg coob coob ntawd hais tias, Thaum nej mus cuag Yauhas tom roob moj sab qhua, nej mus saib dab tsi? Nej mus saib tus tauj iab uas cua tshuab rawv mus rawv los los? Nej mus saib dab tsi? Nej mus saib tus uas hnav tej tsoos tsho zoo zoo los? Tsuas yog cov neeg uas nyob hauv Vajtswv lub loog thiaj tau hnav zoo xwb. Nej qhia rau kuv saib, nej mus saib dab tsi? Mus saib ib tug cev Vajtswv lus los? Yog lawm, tiam sis tus uas nej pom ntawd muaj hwj chim loj dua ib tug cev Vajtswv lus. Tus Yauhas no yog tus uas Vajtswv txoj lus twb xub qhia tseg lawm. Vajtswv hais tias, Kuv yuav txib kuv tus tub txib ua koj ntej mus kho kev tos koj. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, txhua tus uas yug los ntawm poj niam, tsis muaj ib tug muaj hwj chim npaum li Yauhas, tus uas muab neeg ua kev cai raus dej. Tiam sis tus uas yau tshaj nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus ntawd tseem muaj hwj chim loj dua Yauhas thiab. Txij thaum Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej qhuab qhia los txog niaj hnub no, muaj cov neeg uas tawm tsam qhov uas neeg mus ntuj ceeb tsheej, thiab muaj cov neeg uas sib zog txeeb kom tau mus ntuj ceeb tsheej. Cov cev Vajtswv lus thiab Mauxes txoj kev cai yeej qhia txog ntuj ceeb tsheej los txog rau Yauhas. Thiab yog nej ntseeg tej lus uas lawv qhia ntawd, nej yeej yuav ntseeg hais tias Yauhas yog Eliyas, tus uas lawv hais tias nws yuav los. Yog li ntawd, leej twg muaj pob ntseg cia li mloog. Kuv yuav muab cov neeg tiam no piv rau dab tsi? Lawv zoo ib yam li tej me nyuam yaus uas ua si tom tshav puam. Pab no hais rau pab tod hais tias, Peb twb tshuab raj lawm, tiam sis nej tsis seev cev. Peb quaj nyiav, tiam sis nej tsis mob siab. Yauhas los, nws ua kev cai yoo mov thiab tsis haus cawv txiv hmab, sawv daws thiaj hais tias nws raug dab lawm. Neeg Leej Tub los, nws noj thiab haus, sawv daws thiaj hais tias, Nej saib, tus neeg no noj loj haus loj, nws nrog cov neeg uas sau se thiab cov neeg txhaum ua phooj ywg. Tus uas pom Vajtswv tes hauj lwm, tus ntawd yuav paub tseeb hais tias Vajtswv yog tus muaj tswv yim. Tej nroog uas tsis tso kev txhaum tseg. Yexus txawm cem cov neeg uas nyob hauv tej nroog uas Yexus tau mus ua txuj ci tseem ceeb ntau zaug lawm, rau qhov lawv tsis kam tso lawv tej kev txhaum tseg. Lub nroog Kholaxis, koj yuav raug kev puas tshuaj. Lub nroog Npexaidas, koj yuav raug kev puas tshuaj. Tej txuj ci tseem ceeb uas twb ua rau nej pom lawm, yog ua tej ntawd rau hauv lub nroog Tiles thiab lub nroog Xixdoos, ces cov neeg uas nyob hauv ob lub nroog ntawd twb xub muab ntaub tsaj los npua thiab tsuab tshauv nphoo rau ib cev ntxov los lawm. Lawv yuav ua li ntawd kom sawv daws paub hais tias lawv twb tso lawv tej kev txhaum tseg lawm. Kuv qhia rau neb hais tias hnub uas Vajtswv txiav txim, nws yuav txiav txim rau neb hnyav dua rau txim rau lub nroog Tiles thiab lub nroog Xixdoos. Lub nroog Kanpenaus, koj yuav tsav koj lub hwj chim mus kom txij ntuj los, yuav muab koj pov rau hauv ntuj tawg. Yog hais tias tej txuj ci tseem ceeb uas ua rau koj pom lawm ua rau hauv lub nroog Xaudoos, lub nroog ntawd yeej yuav nyob los txog niaj hnub no. Kuv qhia rau koj hais tias hnub uas Vajtswv txiav txim, nws yuav rau txim rau koj hnyav dua li nws rau txim rau lub nroog Xaudoos. Tus uas ris nra hnyav cia li los cuag Yexus. Thaum ntawd Yexus hais tias, Txiv, koj yog tus Tswv uas kav lub ntuj thiab lub ntiaj teb no. Kuv ua koj tsaug, rau qhov koj twb muab tej no zais cia, tsis qhia rau cov neeg muaj tswv yim thiab txawj ntse paub, tiam sis koj qhia tej ntawd rau cov neeg uas tsis txawj tsis ntse paub xwb. Txiv, koj yeej pom zoo cia ua li ntawd. Kuv Txiv twb muab ib puas tsav yam tso rau kuv lawm. Tsis muaj leej twg paub Leej Tub, tsuas yog Leej Txiv thiaj paub xwb, thiab tsis muaj leej twg paub Leej Txiv, tsuas yog Leej Tub thiab cov uas Leej Tub tub pom zoo qhia rau thiaj paub xwb. Nej cov uas sab sab vim ris nra hnyav, nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Kuv yog tus uas muaj siab dawb siab zoo, yog li ntawd nej cia li los kwv kuv tus quab thiab kawm tej uas kuv qhia, nej thiaj yuav tau so. Tus quab uas kuv muab rau nej kwv yooj yim kwv, thiab lub nra uas kuv muab rau nej ris, lub ntawd tsis hnyav.